السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمة جمعية الهداية APG Association pour la Guidance. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما الفويو الخير من الفايو لمن الفايو إرغن كونو كل بي فوزا من حرق سوكبي إتاني كوماري innor ke kai beri an ci haika na kan medan no se kano ga beyo kano gon ku ga zakaka beyo di an bar haika innor ke ma da mizan hasanati kuna elimine pizayo nan banna buru sécurité nan banna buru conseiller kulme fo elnyayo biro zai cene zai biri ka kai cene foyo an ci haika to ba mega jamiyatul hidaya amana al umma hangadan kai za turkun nan moro foyo henno an ci haika to no abar haika jamiyatul hidaya a gayu ka kuna kayo gayu dirka makin nara mojin za haika ji amane gayu ka kai ko bara la har cecin na kan ngadi bara za koy funo za jinjirino za babu doyino za ka kai taimako mani mani na da koy sini ka kuna jami'a kono en nor kai fi bil an ci haika kin na gayu di mocini an gayu di bana ci iriyo nano kulpai se la har jisiri kan nganor kurga kai amfani. Karkanan na a hanga cinniyo ka kai ko bara a ba cenen na suba sinite na hanga kan ngai kai ko bara ngasal tontoni sinite hanga yo kul pay ka ande gon ko bay fadi gon ko ga juhudu ko kar temo la haramani an cha sai de kana ka kai ka gon nar janna ri maliyun nanu ri ko ma gumni zanga te il kul pay se umma jamiyatul hidayah abara hayka momoli na hayuka yushibu wildan hayuka a abara a koyo na har kusu bongo karan cifo haydi nga yagun ko ka jami'atul hidaya na taka takai kuna ka mosu mara jibiri maguru moti hanga bene so mara la kari makani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaci dengai sendiya semma dengai sendiya semma la sabtontoni hinka non kana la sabtontoni hinka da kulpai afosika ahilikate ambara ndeba do ase hukum sida na cibiti hukum si fasiden nor ke kibil dono ka tali fo barahaika na barahaika a bisa yin norke an ka kai tere makaci tali wono a su tantan kosu da na ka kai ci tan mabunara tan tali kulu ka kai barhai ka tan dirigo ka henna a norke ga zangan na norke na kubi tali di kulpai a bar kosu no ka in norke kai beli a barhai ka gun ko ce inna allaha لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. De ya ba turu di bono kaci nga bara hay kan nga tali di kali ko so turu di de boro tuba inor pega ko so no kaydi elke tanyo hayunon kana ka wi borana hiji tengan na haru na ko hinka hinza hay ko hinka hinza bai ayuba na no musiba huru babe awedi a haru diga to wedi mbabu ka beni alafiya sintikate wedi rum bara foto si tekeno domin zanga ina wakati ma kano ma da kene ka cin wedi kan min ga da kan ga bakai dobon ga foto si gano ba amma zanga yo domin zanga fu ina bara haika abarno la yurja bur'ahu nso amuna lafiya duri to nso funtu tamayo funtu akuna. Da ya bi mana zanga yuno ka ana tim fefin na boro ya ka boro tan yamma ko kai ka hunan huni kadi ka koi ko gunun na boro wai chena ogo adundo ama kai ka kano akona mo bukata nga diya ka nga ba kai dobo nga foto si fuga to foto si digo aban so bisa ka haru zanga ko ngona na ko hinza meten nga bate nga diya ka nga mala sabu nga kene no nga kana nga wima nga kene wendiya ya ka agono nga banna kana hijijina baka ko gono nga bar hay ka gari awo nga sute diya nga ba ko di nga nya maka bar hay ka gono ko go nga haruguna nga se to harugune di nga no nyaadi ka wedi bine diro yo koy ko bara da bisa ha jibriye hinka jibriye hinza ta aye kite akka ko te ba handu a hinka ta diro di kure ko ka ko ga harugari alafiya a da gono ko tonton to ase a bisa ko kai ko kana honna suba we boron na hari boro honna suba we boron na hari boro wallahi nga bakasine kan do mane ka ko horo hanzuri na hanzuri bi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un subhanallah hasbi allah wa ni'mal wakil hala to bakasine dika horo hanzuri na hanzuri binni boro na ko haru binni wi boro na ko haru binni hala to a cikunu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un to koya ka ko ka da hun fito siri ka kafon nya ga nya hali mabera se nga dia ka ka da na honne ya ifono nga adoba tiroga hala baka honne yiyu kite hinkantenga o ahinzantenga honne hawe be ni go wonde go kiri anya na haw inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nga baraka honna suba a nga hayyudite to nga ko wedi lasabu we lasabu nga ko nanga nya ko ka hen nanga haw hune fona mo fa ya sin ka ko tere guna mo fa ya sin na baten na haliyo nga ba nga bongo wino ka hinan zubu dinga nya mete nga ke kine di de mete nga koyo nanga nya ko kan kulku ko bara ta fo mete hune baba kine di atonga kamunu nga no nga bara ka nga kan na tini wo heni kinedi atakano cap aye kaka kai ko bara we boro nganna a hansine abar haika a hijiyo nga bar haika a ndiya ka anka boro yana ko zakanu pere harunanse nga kodi akwai ci gundi sinti nga hay nga bar haika hayyo di konano hayyo bannano ndiya ka to ka a ce hayyo sinte ko di aba gunayo domin ko windiya kene hayyo sinte in man kai harfu aw an berka ya nya fu moga guna aw maga sai guna pe ka buga guna harfu nga ce haika ngari nya ya maka kai bar haika ga. A kodi a hama guna, a ko ka hay guna na a hama, aka ko gun fudi kuna am dum makoy feyde ko di makoy feyde yo ama don wono mbade wono mbanan da ka a wedi ka ko hunu ama nan na ko a koy lokoturanci to iri koy lokotur kaka ñaadi mo gun fu kono ko fu guna ko gun safariyo teke nan hay kayon debu te halin maka de mari nan tedin kamma ma nga bisa bisedi kono no akoy kaka, akoy yub kaka, akoy lokotor kaka, akoy wangar kaka di akona no ko ñaadi nga na a haru na hanzo di bongo yara kayi ko gabsewa ko faka cerega sinni di aka ci haika sinni wariga ngano aka koy ci hanzuri hin kadi kene yi kaburi cerse te ko di bisan makuru bugu war kayo curo cin ko gunun jele din huru bugun magari a hanzuri na hanzuri ni manin gunu hanzuri na hanzuri ndika duwa ka bai kawa borowo na hanzuri wo nsiko cere nam to kai kaka dingan ko ne ko nya ta gwasai ka anya na a hau ko nya di macari mu idan da ba han fanca kai lokuturo di kaji kabere ke kite ka bene baka ye kite nga ka gari anya na hawu guntu cerga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nga ci to adamari wo adiyedi ka da baka honne a nyaga nga honne handu dare nyaadi se nyaadi kun. Inna lillahi wa inna ilaihi na harkene wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cinedi nga nga bongola sabu nga nyawo kaka nga gunayo nga kunyaterewo kuna no mersa haru gunu abongo fo nga gunu kuciya wallahi nga makodi nga ba nga bongo wino de nga ba nga nyawi de nga haru nga bawi la sabu fumma ya gunu kana la sabu hinzao abongo o apo o haru na bawi o nyana bawi kine o takakuna zanna haijina kine dia tonga bongo ngana APG Association pour la guidance ngana garin na bitiyo ciniyo nkulu du ko ban matun se sharia. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a indor ke ki bili warka gon ko tewa za ku tere bar haika agai kace sai ka wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Nga bar haika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cilse alhamu almaut we bere we cene kan bacin ni bugu kuna borin ka kulpai bar buyuno hukum si buyo ya ji jama cinewo irka manan ambara ake namai wan subara teno wa ma zalika ala Allah bi aziz atebine na bar haika moru irka yi kukuna jama innar kake biri kai ka hun we boro na hari boro borin ka cin ne bugu ba mu faya sinu bara kace la yajtami'u الرجل والمرأة في بيت واحدة إلا كان الشيطان ثالثهما. كاتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dede a so te hari boro no wayboro kulu mo cinniyon na hari boro na wayboro tere ko gono bugo kuna fasiri sitan ya bara se alviti ka abo bar haika abo ciba mo kaya si a bar wayboro boro mo kaya si hari boro boro mo kaya si kere guda sitan ya bo funsu bini halan ka to den de gono hon ka gono suba ka gono suba si ka gono hon ka gono suba ka gono suba si nsin nanu kan ka gana fasiri sin ka fi kere haywo innor pegai kabara haika ana cirse yakiri yo ganna to mana hali zange ya bom ko na babu macin magari babu makokuna to mana wema na haru wucin ni kerega ko tafe berkete yudan kerega kan na kere kunan sinni sinte pedi iri wema di iri kuluma gona sinni yo iri kai su haifoci wallahi dinkin su bara in su ga te wallahi mo binu kam mbo tere ba lalala aba honnina in ce ne ba honnina kan ce ne na rufe min aya. Inna rufetina fankihu ma taba lakum min an-nisa'i masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum an la ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Hari boro yo wo yo hija in kanka sinni tunu sintina in kulyo we guda fo mane consequence yo ka hin da bar we hin ka ya gurfu kuna mani boto yo kuna hote mani pete pete yo kuna mo dibdi bar sida mai safo be sin kan Qur'an gon ko gunci ba hay kan ba hunan nan jama pete pete kul fay ataka kalena irin gona kadiya bawo ka sin na lafiya nga sin na lafiya no ngan kana sa hanzuri mu ga gona ko cha hanzuri no alfayo shahwa chere barno jununiya wi boron na hari boro shahwa maguna chere do abara korkon telefono ka sen sika ga ko shen sika a agu gayu shahwa ka kai ko bara wi boron na hari boro shahwa abarno shahwa fokhlon ka la rahmata fiha shahwatan anifun la rahmata fiha akwai ko bara shahwa fono ko dai fono ka cere bara haika amutu ka bara ko dai futi kom bata kalino ka dai dai cere de kayya sa atonun ka akwai ko bara no shahwa kai ko bara no halita foka sin na rahma saka cere turka kai kaddi haika dai ba asin na rahma ben sin na gasaba sa to dun ka aga nanon norpe ci wasu manin na ce alfayo irin gona ahan jiri no wo bon mo dia den cin sa kai bacci no ka namani jahala jahilan si zan ka bintino mo mana hanna han jiri wallahi sa ka te nsubi إنك في بيلقينك وهو الحق المبين أبرك منه نكمنا في كريم الكوت باسا يبورن البرسين أسن نينو ني أسن ندبي ويبورن البرسين أسن ولي ويبورن البرسين أسن نيانو أبادم ويبورن البرسين أسن كونو أسن ويمنو نعم الكوتينيو هاي kari na za hay kari pe cidi iri di hay ka bur kote senni sinte iri na za kari haru yoma wi hin kajisi ndu ka bar futo sipe ko bisa ko kwe alfayo alafiya siyo ka te gaya sin na lafiya oga jelfo oga dum foya sin na lafiya da na ka kai ci hari boro na wi boro mene hari boro tere na wi boro tere diya maka bara nindi no zange di gonan sute alfayo de kan me fo ci fo ya de zange to ilimo be ka de funtiyo di cinni ka gon na lafiya. To mo dan yuka saro kul ya hin katada handu fo handu hin kawo we bor ma fefe na haw handu fo o jibiri ye hin kawo setan cere agai kaduwa ka bugu guri fo kona o fu gona fo kona mborin ka alfayo kaci de war kan sugun kan yudo aibantawa. To sai dai in tubu yudo aibantawa kan yudo no bo aibantawa weidi mo bisa ko ga hawuna consequence ka haika afana deya boro mo boro na wey guri fo consequence ka haina irin duka kamite bate mite bate asin na haifononte wey sintedi nsin na haifononte no de bana no mujiza kali ke ba kali na ma akwitere mun furu mujiza kali ke ba ante sam funtu ngano ambara haika ka de ter fiku be kayo na kere tonton kiniyo ta kai kuna kada bare ngan diaka afo diaka aso hin kake wedi bara se haramun kasi man naka nya bongo ka wi tere tenna wedi bara se haramun kene de ya domin abara muharramat ko na kai kamya de boron na boro ko hiji ni na sin na kado har ciyama kai kawo ka tani hije dina ba wi domin yawo kerin ne da su tano Allah to wi di nga hije ba funtu nin din alfayu bar haifa na cire ton bayu alfatu tomati ka hije di asute ngalfatu tuma di ka a ngadi pe ci asaro fono ka huni kunate aben na bar haika halali musu haramun gana halali haramun su kai halali gana a haki haramun ka den sika sin halali kuna to ayi ko su to an halal ka ce rage ko gon ka de ya widi na hawdi in hije hin ka gono ko di kan ngadi kasartidi ko di makai ko bara lalle ba di kono inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tai ka zina burko teba in ya kari kai ta so ba wa ma di kari ma di hay ka gun ko hunu ndi hay ka gun ko hunu boto boto pete pete o ganna no di kai ci matuma an su ci mon war kayo a hin kate mace hay kan na zina ta ba ko hunu mo makodi ma ko ci ko seje an ci curu di sen ni mon gannano hali yo takai boto yo takai ka ka ko te huni di kuna boto e dino ke ci dede no ka ko man no ta ga boto e dino ni iri na ma ngari gonu ko diya na ci sen ni fo a wo hin ka ko goro ka gona me a hin ka ko ko goro ko ifo ganna ifo ganna ifo ganna wadu hari boro amo baadi guna hansine hari boro bai faya ka guna soja kadi na keya alfayo ndi hay ka hono ndi hun ka hono wona ci boto ba ana ci fami sare ba ana ci fara sare ba ana ci fuyo sare ba alfayo hukumsi ka gono na ko yodin berka ci cere sai kai ni haramun nawo mbere ka ci cere sai haramun na huni kuna maka bara de wi boro de har bo wi boro na har bo no nya hay na ba ko wi ko hay nganya ka har bo hay hali mbere ka ci sai wi mai na har me na fi nafsil waqt ngasira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un oh deya nyaadi ko ka hay abara ko yo nyase wima kaye ka bar ko di sai hase inna lillahi wa inna ilaihi raji'un meta ta kace hase ko ne saka bar ba ko. Fa windi kwate-kwate ka zina hayya, irdi kwate-kwate ka zina hayya, irdi kwate-kwate ka zankama zankama irkai mun sariya zanka irkai sariya guna fanga aya zai faso ta ne ya hanzuri kaza kaza. Sai wannan su bandiya wannan su ba sahawa baradana fono ka abine sinni ka tere su guna mana wuriya ne na hima daidai no lati sahawa bara no asu guna ka manin na manin no na hima wata carga sahawa baradana asu ci baka no baraku kerse ko na ba beno sahawa su ci ba sahawa su ci baka no bar hanzuri kerse no wasu fata fata wote wo sahawa basin nan ngadi hay karke dabu a kasu bisa wo wa kargun ko makodiya asin na hay kambate din na baitan dal fayu ka turo diya ka a nyadi mahane ka morani na fudi ka kodi takaka kana rafu di amoguna babe dido inna lillahi wa inna ilaihi amoguna babe dido an yeyi kabara weedi sai wema ho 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 ka yeyi kabara we nga koyo di seni ka yeyi kabara nya hase subhanallah subhanallah. Alfayo di kata kata ka won ko te kari gon ko gori pe sariya gona fangan ka na ci haifo wai manin na haruman daidai da la ta kuru haika din hunna kamar kuru ya kasari il kai ma yara masila mai sari na balayo wata kai akhiru zamanin min balayo il kai masila mai sari na mayo na di haba haba akalena biti kalena ne wedi a heke gono da hin ka zimbiri kaba wallahi a hin ka koron na heke di biti mene kalfayo no ka hukumsi zangaya a bar haika a hin ka te an bar halali am ti haika na haramun di gare domin nyaadi mene walla la ta kakan tedi bar haramun ko di hige ka bongon don gon bar halali to amma wallahi da ya wai na hini ka goro agon na acin safu san nga islam kare su ga asirgi domin ba don gari nga su ban nga hau nga gari nga nan nga hau tabiya ko ya goro ka su te nga sai nga mai ka goro nara a hiji difi bele wota ka wo ka yi ka ka hu a hin ka hiji difi ka fifi na nyaji nyaji bo ma fifi na hauti mawita wuce ji hauti sai kana sai aburo mawita wuce ji kana sai nyaji makai ko hen na weji makai ko hen na nya da na ciya hongo nasuba gore kuna bara abara bine dori abara bine dori de nyaadi we chene di gadi nasu yin ka gora nan hauti asarwo ka te ban a kin 100% asilam tere ben na no hin ka ko sai sai kan hiji ta wuce dama bara hur we bor saka ti we chena bara hur da gadi josu ta sa an hiji amma warka ba tana nya cere a nyaro ngan na nya cere hune ci da na nya di kosu ka bai ka nyawo ya na alamar wote to ama kosu da gadi a suga kosu ngan nara adigun na hankan ba kubin norke ki biri moci irke masattar kulpe wasi amma wai burhin kante kan ga bongonya akwai ko ga hayyuka hay amo ga gunin nga kai ko ta gote de ya ko dia baya kan yin yawo gura haddi gura ba fu me wi pul din ci wi bulun ma ci haddi hay kar pe de ci wasu tade wallahi de no tane ko ga te hay ka go ko suba anti amadi akwai tare suba makatiya de sa makatiya hay kano bongo dabun be kano so ba wa hura kunan duniyan na laharar madinodi wallahi sai mun hura dabun be di. Jama er kuddi hay kagon ko pase duniya ha boto yo takayo na janyo wo takayo ir kay masidama kul payte weydi an so nga ko nyaadi an so faraka nyaadi wi abe masa hawdi wi abe masu ko kam bakay wi nga bongo ko bin si barawo nkurma fefe na hawdi nkurma fefe na hawdi domin den goro da na ci hon irke ya cin bine babu da hini ka goro na ra abori amma warka bisino uni puna mafefe na bawo nga ba ma mafefe na ba da amma mlakari nan kuna fo wiyo an suka ana mun borin katali kan kuma kate mangadan tali fo ka ba ko nan nga bo do man katala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Hukum si bara kulpai hukum si bara ngi nan dor ke dinino barkan war ka cingun kuna fowi ni bon tunu bor wi kuna subati ama ke hukum si no da don gunu hukum si islami non don batense hukum si islam teresi ifo mbate buru wo se ka na cimma moduli na biti wo ka fefin nan hay ka kai kugunna asilam tereso esutu mawu irbin su hin katin taliyo ka to absari kai kosu wa rahmati wasa'at kull shay fasa'aktubaha lil ladzina yattaqun na kai tere bara na zinkai ana hay kul pay fafa amma nga ga hantun tanyo kan na tali ta kadirgo kan kosu ce jinga kai tere ga nga gun kosu amma boto yake nganya zitere yo birji boto yake nganya zitere yo birji amma islamiyya irin lakari na musibo irin lakari na kine yo takayo ilfo yo antono ba mega. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.